我的做好了。这个我们叫กระทงสาย请大家订阅我的频道，点开旁边的小铃铛，谢谢。Hello， 大家好，我回来了，欢迎再次来到我的频道。我的频道是关于清迈生活、养老、陪读、住宿、旅游。如果你对这些东西有兴趣的话，请订阅我的频道，点开旁边的小铃铛。想带孩子来这边上国际学校，可以去我的网站 reviewinter.net。OK， 今天是7月几号？昨天是万圣节，我昨天去参加了泰国的水灯节和万圣节。我带你们去看今天清迈的水灯节怎么样呢？ OK， 我们去吧 ，Let's go。一般的话，我们清迈或者泰国水灯的话，就是1月份嘛。但是今年改成10月31号了，所以我们万圣节和水灯节就一起过了。我30号就去过万圣节了，因为有很多外国朋友有活动，昨天就做了水灯去法罕寺庙，也有很多人呢。我本来每年都去城外，因为城里都有很多游客过来这边过水灯，但是今年我们打算在城里面过水灯。去法罕寺庙人超级多的，不只是清迈人，也有留在这里的外国人，也有外地来的泰国人，超级热闹哦。我先教你们做水灯吧。我今年的水灯怎么样呢？我教你。每年我都是自己做水灯去参加水灯节，今年也是。我先给你看我朋友他们做的水灯怎么样，有男生女生，一般都是泰国人和外国人的。这是果笋叶，你把它变成这样，扎在芭蕉树就比较好看。一般我们用的是芭蕉叶嘛，但是这个叶的话，它有红色的，也有黄色的，会让你的水灯特别好看。
Okay, and this flower for this part. Yes. Oh, it look good. ทำไม Yeah. When it's mixed together, อ่า but it's hard. I'm It lazy. need to be all the same. That's the idea. Because Oh, I otherwise it's see. gonna look. And then I'll just put it like around this, like that. Oh, okay. So this is the advanced one for this year. Wow. Okay, and it's made by the guys, but for me it's too advanced. 我帮朋友剪一下。这个耶，他们做比较复杂的，所以我帮他们一下拿下来。我朋友的水灯马上就做好了，怎么样？好看吧？ได้จำได้อะเก่งมากเลย Okay, I will use this one to make my กระทง For my กระทง I'm lazy one, so I use this to cover my กระทง and use this one too. Yeah, this one look good. I heard not good. Who said that? It's the advanced one, and you can do that. Yeah, it's very. Yeah. So it can have like 4 layers, and you can add. No. You add here. Here? Yeah, but you should cut it first. Just like that? Yeah. You make together, stick together for 4 layers, and you cut it, and you add here, so you will have 4 layers. But if you don't want to, you just add 1 layer. It's okay. Okay. 2-3 layer. Okay, this is the new idea for cover the tree of banana leaf. Banana, so it's like this. Okay, it will be square. It's not round anymore. No. Believe me. We leave hun. Everyone cut banana leaf, but you still Yeah. cover it like this. Very good way.
做了，我用这个苦瓜来做我的กระทง今年我就放这里。嗯。这样就完成了，我给你。我的这样就完成了。你可以加其他的花，也可以不加的。不知道加这个花啊，更漂亮。你们觉得怎么样？觉得这样怎么样呢？我的做好了，这个做好了是来这里参加，中国人做的很漂亮哦，你看他们做的比我去年做的更好看。Everyone กระทง right? So it is a new style for the modern society. That's his hair. Yeah, good, Okay. good, good. So it look like a face and have yellow hair. It's gonna look great when it's on fire. That's always. Okay. Oh, this is Elf. elf and ear. Oh, ear. Yeah. Okay. Do. It, Okay, this is the note for this guy. We already find it. It is the 苦瓜. I don't know in English. 我知道了苦瓜英文怎么说，有
从美国的朋友。哇，比特果儿，苦瓜。我们终于到寺庙了，这里也卖水灯。如果你没做的话，你也可以自己来这边买的，40泰铢而已。我们一般的话来这里划船，但是今天就来这里参加水灯节了。下一次可以跟我们一起玩。可以每周四。ว้าวสวยจังเลย ครับ ก็ประชาสัมพันธ์หนึ่งนะครับซื้อคูปองด้านนี้10 บาทแล้วไปลุ้นโชคจากพวกอย่างแต่หงสายบาทละ40 บาทหมูหอยรับประกันได้เลยว่าต้นกล้วยมีประโยชน์ต่อ โอเค อันนี้เรียกว่ากระทงสายนะ ที่เขากำลังลอยกัน ดูดาวลงไปปล่อยตื้อ40 บาทกระทงประดิษฐ์ก็40 บาทนะครับประเภทตัวนี้ เป็นแบบ คู นี้ ปองด้านนี้เลยครับ10 บาทครับคูปองด้านนี้เลย จับคู่ให้หน่อย ครับคูปองด้านนี้10 บาท10 บาทแล้วว่า10 บาทพกอย่างบนโต๊ะพัดลมจับโต๊ะกัน10 บาทโต๊ะ10 บาทมาเลยครับมาเลยแล้วแต่ตัวท่านช่วงของท่านไฟฉาย โอเคไฟฉายก็10 บาท今天特地有政府过来管理。ซื้อคูปองด้านนี้เลยครับดีกว่าดีแน่นอนดีนะครับเอาพริกมาเอาไปให้คนเอาออกกำลังกายมาซื้อคูปองด้านนี้อันนั้นเราตาขึ้นมาตัวนี้ตาที่คอยเป็น 这个我们叫กระทงสาย做法就拿芭蕉树来变成小片，然后你就放蜡烛在上面就好了。มีน้ำมันหิวอะไรก็เตียวไปเราครบเรื่องของแม่ดานะถ้าอยากเอามันทอดไปก็ใต้มือถ้าอยากกินก็ต้องขนมครบทุกท่านนะครับทำอยู่นี่เลย 这么多人，哇！กระทงสายนะครับที่ปลาต่อทานปล่อยแล้วเดี๋ยวถ้าปล่อยตัวเองถ้าเป็นของวัดนี่กันเอาขึ้นมาเอาตะแกรงเอาซ้าขึ้นมาตัวเองนะครับซ้านี่ห้ามเอาปล่อยลงในน้ำเพราะมันเป็นของวัดจะทำเมื่อไหร่这个可以抽奖诶，你抽了你拿到什么你就像这样。มาเลยครับซื้อคูปองได้เลยครับ10 บาท10 บาทที่โต๊ะนี้ที่คุณแม่สุริรัตน์นะครับ9号ก็มาด้วยใจกุศลนะครับมาด้วยความตลอดทุกปีนะครับมาทุกปี28号นะครับมาตั้งโรงทานพ่อ你可以拿到东西就是这边有后面也有นะครับคุณแม่สุริรัตน์ซื้อคูปองลุ้นโชคกัน
วันละ10 บาท10 บาทพวกเราก็ต้อง10 บาทโต๊ะที10 บาท现在点火了。到许愿望的时间了，先许愿，说今年不好的事情都跟我的水灯走，好的事情跟着明年来的。OK， 今年的水灯就先到这里了。今年在发汉寺庙过水灯节，你们如果下次来到清迈，你也可以来到这个寺庙过水灯节，真的很热闹，有很多人，也有很多好吃的，也有很多停车位，你不用担心没有停车位。路边也有人卖烟花，如果你喜欢玩的话，也可以来这边买烟花，在河边玩烟花，超级热闹的。我本来觉得今年的水灯可能没有什么热闹了，因为这个疫情2020年嘛，但是也有很多外国人还留在泰国的，也有很多外地的泰国人来清迈旅游，所以清迈今年我觉得也跟以前差不多一样，很热闹，有很多人。如果你喜欢这个视频的话，请订阅我的频道，点开旁边的小铃铛。想带孩子来这边上国际学校，可以去我的网站 reviewinter.net。下次我带你去哪里，请多多期待。这次我先走了，拜拜。